Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zibá Mog bagir lafua mosúitta zibá dojjal de Firawun Noburut Abu Jahel. Ite kessú Mog bagir kúil aingalla kessú dua goré de héndilla video ókkol uçí aiccé de dahá zar. Iínor babute beca beci báinne mocarahát ó gorér, zar buzóno mare, zar fíkiro mare, zar knowledge mare, zeddúr báinne mocarahát gorí farer, héddur mocara diye diyan añárar beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Toi ehón jinis añárattún yián hoité saidde, añára Rohingya koumor bútore kisimor kisimor hodún manúic filka filka boni giyé de dahá zar. Kiyólla? Añára koumor bútore zetó na ittefak edde fitana zetó no furar. Toi hé hísabe buzá za de koumor bútore kessú filka filka manúic boni giyé. Ehón foila lombor mare boinne de honnún, hát tarár zoriya koumor bútore fitana de na ittefaki foida ór. Yián saito saile, zeén hodún mouloir nam diyaré kolonkor ham gorér, alemor nam diyaré zalemor ham gorér. Itarár zoriya koumor bútore kisimor kisimor hodún filka boni giyé. Kiyólla? Zeén mouloir nam diyaré kolonkor ham gorér, alemor nam diyaré zalemor ham gorér. Itará hodún fotowa sabit gorédde, hoódde añára Rohingya koumor bútore añárattún hoódde estaza nái, kuwot nái, tagot nái, cókti nái. Añára hoódde Mog loiyaré mukabela gorí no faijjum, Bormar hókumot loi hoódde mukabela gorí no faijjum. Bolke taráttu zeddúr kuwot asé, hédduror añárattú eddúr óile añárattú héddúr kuwot táa foribó, tagot táa foribó, bake añára yián loi mukabela gorí faijjum de. Yián añára añáralla jihad foros óibo de, héen hoiyaré kessú tará héndilla fotowa sabit gorédde, héndilla kessú zahir gorédde dahá zar. Ehón barhal jinis yián añára sual aiccé de. Ekkán mesal, aññí duk goillé, mehénnot goillé, aññí foicá faiyum de. Aññí mone mone acá gorí de ki aññí ei jinis yián loiyum, yián háiyum, uán goijjum. Yián acár uore táki de óile, aññí mehénnot no gorí de óile, jinis yián aññí fura gorí faijjum né? Honó hálot mare aññí fura gorí no faijjum. Kiyólla? Añáttu zodi foicá no táke de óile, doulot no táke de óile, te aññí acá goijjí de, yián añár acá fura óibo né? Honó hálot fura no óibo. Yián fura goitté añáttu mehénnot gorí aré duk gorí thiañ loi aré yián aññí acá fura gorí faijjum de. Hétolla añára Rohingya koumor bútore zodi añárattú estaza nái, kuwot nái, tagot nái, cókti nái, héen hoiyaré zodi añára boi táki de óile fura koum añára mitha zaiyum, hótom ói zaiyum, baade babujud añárattú tagot, kuwot, estaza iín no bonibo. Te iín bonite añárattú mehénnot mare lama foribó. Añára zetót mehénnot mare lamiyaré duk goríyum, añárattú kuwot, tagot, estaza iín boni aibó. Te iín añárattú estaza bonibó, tagot bonibó, kuwot bonibó, héen hoiyaré zodi añára zodi boi táki de óile, honó hálot mare añárattú kuwot, tagot, estaza iín no bonibó, fura Rohingya koum hótom ói zaibói, mitha zaibói. Endilla hodún be-usul, bekaida. Ziín hodún mouloir nam diyaré kolonkor ham gorér, alemor nam di zalemor ham gorér, itará hodún héndilla kessú fotowa zahir goré de kessú dahá zar. Te iín óilde hodún batel manúic, iín óilde hodún katel ókkol, jahel ókkol, iín óilde dojjalor guruf. Iínor hotá mozin zodi añára soli de óile, iínor hotá mozin zodi añára fúni de óile, iínor hotá loi añára táki de óile, fura Rohingya koum mitha zaiyum, hótom ói zaiyum, baade yó añára kuwot, tagot, estaza ibá zurai no faijjum. Hétolla mor báiyain, añárattún moulovi alemor bútore ziíne hodún mouloir nam di soler, alemor nam di soler, manúic iín añárattú batel edde, katel, jahel, iínore añárattú forók gorá foribó. Zetodin añára forók goríyaré soli no fari, hétokkal añára koumor bútore zibá fitana de naittefaki foida óiye, yián honó hálot añára nelai no faijjum. Añára fura Rohingya koumot ziyán añárattú ekkán acá ummid, ziyán añárar ekkán nizor hók, nizor right, nizor zobin ekkán faibar asé. Yían añára faite toklif ói zaibou, añára monzil moksud mazé foóñsite añárattú bicí duk zaibou goi. Kiyá? Añára koumor bútore zudi iín góli táke dóile, ziín baár asé dé firus góli táke dóile, hétolla añárattú baár asé dé firus iín nela féla foribóu. Iínoré forók goríyaré zendilla kesor félai de, dará loi féla foré, iínoré añárattú dará loi félai diya foribóu. Dará loiyaré iínoré félai di baade añárattún ham gorá foribóu de. Toi añára zudi ham gorí fari dóile, beggúlun ettefak, ettehade cókolot aiyóre zudi añára ham gorí dóile, añárar Allah subhanahu wa taala ye modot ó goríbou, nusrot ó goríbou, añára monzile moksud mazé foóñsi faribóu. Te hétolla hoitó saidde mor báiyain, añára ekkána gorí 8-9 bosór ane fissá zai. Fissá zaiyóre jiníc cán zudi añára zudi báfi fari dóile añárattún kessú ibrit hásil óibou. Kiyólla en hoilé, ze tarík mazé añárar Alikkín ARSA group 2016 9 October mazé tana cók mariyaré uçí aiccé. Hé thaimor mazé añárar báiyainottún théngor zuta uddúa nái, fen uddúa nái. Zuta sára, lóngi loi, bazu sára, uddaga gonsi loiyaré, loçí cúça, doda maliyaré, eto boro Bormar hókumotoré tana cók mariyaré enkelab cúru goijjé dé. Aziya héndilla zagat Bormar hókumote eto boro ekkán tagot loiyaré añárar báiyainnoré lari no fare. Moge yó lari no fare, hótom gorí no fare. Añára koumor bútore zeto dhoilla filka ókkol accíl, zeto dhoilla batel group ókkol accíl, iín yó eto dhoilla kucíc gorí sailé iín yó hótom gorí no fare. Bangladece yó hótom gorí no fare. Héndilla zagat sairó dhákutu ducmonor zaga mari, mazé nizor otónor, nizor zobinor kúñça mariyaré, kúñça gañriyaré, tíyaiyóre, aziya fura duniyar mottú, fura koumor mottún aziya 9 bosór baade endilla kuwot loi, takot loiyaré, ekkán dhoóñr ekkán bíthuwala decór larair fóus dil gorí ar aziya fucák loi, dheres loi, átiyar loi, saman loi dahá de. Iín Allar modot noó né ki ze? Allar nusrot noó né ki ze? Náki noó hoitó sódde? Ziíne noó hoiyaré fotowa zahér gorór. Ziíne ARSA hoó de ibáre batel hoór. Ziíne ARSA hoó de ibáre katel hoór. ARSA hoó de ibáre jahel hoór. Ei manúic iín óilde Dojjalor gurúfor filkar manúic. Iín óilde batel manúic, katel ókkol, jahel ókkol, ze alem moloi ókkol ziíne fotowa zahér gorér, iín óilde batel ókkol, katel ókkol, jahel ókkol. Iín óilde Dojjalor filkar manúic. Hétolla mor báiyain, yiánoré añára buzí fari dóile, ze báiyainne loçí cúça, dodama loi, zuta sára, fen sára, longi loi, bazu sára, gonsi loi, uddaga 9 bosór nizor zobinoré théng diyaré, aziya thikiyaré, fura koumor mottú, fura duniyar mottú kuwot loi, tagot loiyaré, cókti loiyaré dahái farer, iín Allah subhanahu wa taalar bekkún modot, Allah subhanahu wa taalar nusrot, nizor koumor mehénnotor zoriya aziya báiyainne eto boro tagot loi kuwot loi dahái faijjé de. Incállah, ankorib thaim muúntu añára nizor otóno, nizor zobino, nizor hók faiyum de yián incállah garanti, incállah. Añárattún iín batel noóibo, kiyólla iín añárattú zai noóibo. Añárar maa boin ókkolor, añárar gura gura bacca ókkolor, añárar bura buri ókkolor, añárar mujahid ókkolor kún foijjé Arkan zobino mari. Yiánolla incállah añára kún ki kún bodol loiyó zaiyum, añárar hók otón zobinot loiyó zaiyum. Iín honódin zai noóibo, honódin batel noóibo. Hétolla hoiyé de ze zaga mare 8-9 bosór fúnto Bormar hókumote lari no fare, Moge yó lari no fare, nizor koumor bútore zedún nattefak goijjíl, fitna goijjíl, batel guruf ókkol, batel filka ókkol accíl, iín yó hótom gorí no fare. Ze Bangladece eto gorí kucíc gorí saidé añárar báiyainnoré lari no fare. Aijja héndilla zaga mare, aijja añárar báiyain kuwot loi, tagot loi, cókti loi uçí ar fura duniyar muúntu dahá de, fura koumoré dahá de. Aijja hé zaga mare añárar báiyain lari faribó, hon hálot mare lari no faribó, beggún Allar nusrot, Allar modot. Hétolla mor báiyain añárattún yiánoré ekin gorí aré, biccác gorí aré, Allah subhanahu wa taalar modot asé dé, Allah subhanahu wa taalar nusrot asé dé. Añáráre híba zendilla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zendilla torika loiyaré mujahid solai giyé, zendilla Islamor kaida kanun loiyaré, zendilla Allar hukum loiyaré mujahid gorí giyé, héndilla añárar báiyain ó hé usul loi, hé torika loi, hé sunnot loiyaré gorí zadde, hétolla añárar mujahid báiyaindóre honó kuffar ókkole, honó kafer ókkole, honó ducmon ókkole mitai no faribó. Incállah mujahid hoó de báiyain ín, mujahid hoó de guruf íba duniyar mazé uggwá gulaf ful, powerful. Hétolla yiánoré añára biccác gorí, añárar hók, añárar right, añárar zobin, añárar oton, incállah añára faiyó zaiyum, añárar hók añára loiyó zaiyum, incállah. Hétolla mor báiyain, iínoré añárattú biccác gorí, añárar báiyaindór uzu sai, añárattú bec bec musáda gorí, bec bec modot gorí, añárattú kucíc goríyaré, añára kuwot, tagot, cókti zuraiyóre, incállah añára muúmikká óiziyum. Zedún batel maincé, batel gurufe, batel filka ókkole, zedún befuzul, bekaida, beusul fotowa zahir gorér, fotowa der, hotá hoór, iínoré añára zendilla kesororé félai di dara loiyaré, héndilla gorí añárattú kesor féla fongori, dara loi féla fongori, gas loi gutai féla fongori, añára héndilla félai diyaré iínoré hanzari feli, añára hókor sát di, añárar otonolla, añárar zominolla, añárar nizor raitolla buli, añárar nizor mamoni ókkolor bodola loibolla añára beggúne kucíc gorí zaiyum. Ei hísabe mor báiyain buzí faiba acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.